Kātahi anō ka puta mai te whakatau a Te Kōti Teitei o Te Whanganui-ā-Tara e pā ana ki te amuamu ōkawa a Hena Tāmaki o te Hāhi Oranga Ake. E hāngai ana tana amuamu ki te hiahia o te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora ki te pana i a ia i waho atu i te kōwhiringa pōti mō te tūranga toihau o te rōpū. Nā, kia whakawhiti atu tātou ināianei ki tā mātou karere ki a Ngāhuia Wade i tō mātou tari i Te Whanganui-ā-Tara. Tēnā, Ngāhuia, he aha rā te whakatau? Āe, kua puta te whakatau a te kōti, engari ko te raru kātahi anō te whakatau ka puta mai, ka tae ake ki ngā rōpū e rua. I tēnei wā tonu kei te pānui ngā rōia me ngā taha e rua i tēnei whakatau. Heoi ko te te kōrero e mōhio ana tātou, kua whakawātea te kōti i te huarahi kia tū a Hena Tāmaki hei, hei, mō te tūranga o te, o te Toihau. Ko te mea kāre mātou i te tino mōhio i tēnei wā he aha ngā whakaaro o te kōti mō ngā rōpū 10 a Hana Tāmaki i whakatūhia e rātou. Tētahi o nā take nui i puta i nanahi rā i te kōti. Mm. Nā reira, kua whakaae te kōti kia whakataetae a Hena Tāmaki i te tūranga toihau o te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora. Ki ō whakaaro, he aha i pēnā i ngā whakaaro o te kōti? Koina te whakatau i matapaetia e koe? O me ki ahau kāre anō te te whakatau kia tae mai ki ahu, ki a au i roto i aku ringaringa, engari ki taku titiro, i whai a Hena Tāmaki i ngā ture a te Rōpū Wāhine Māori. Nō reira me āhei ia ki te tū. Koirā tētahi, te pātai nui i whārikihia ki mua i te kōti inanahi. Mēnā i whai mana ana ngā rōpū 10 i whakatūria e Hena Tāmaki, kāre e kore, Ko ia ka, ka tohua hei perehitini. Mm. Kia ora rawa atu koe Ngahuia mo ena whakamarama. Tuatahi e te iwi kia hoki atu anō tātou ināianei ki te karere nui o te rā nei. Arā, kua whakaae te Kōti Teitei o Te Whanganui-ā-Tara i hē ngā mahi a te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora i whakakorehia atu rā e rātou te hiahia o Hannah Tāmaki ki te tono i te tūranga toihau o te rōpū. Nō reira, kei te wātea a Tāmaki ināianei ki te whakauru i a ia anō ki te whakataetae mō te tūranga toihau. Hei roto i te 10 meneti e haere ake nei ka tū tētahi hui pāpāho, nā, he mea karanga te hui nei e te tumuaki o te Rōpū Wāhine Māori Toko i te Ora. He ai ki ngā whakamārama kei te harikoa a Hannah Tāmaki ki te whakatau a te kōti, engari mohoa noa nei Kāre anō ngā taipitopito o te whakatau kia puta noa mai, ā, ko tētahi, he pēhea rā ngā whakaaro o te kaiwhakawā ki ngā rōpū 10 kua whakatūria e Hannah Tāmaki i roto i ngā tau tata.